Hnub no kuv coj nej sawv daws los mus de khib lev noj, vim rau qhov tias xoob covid no tsis mob tsis noj lawm, tshaib plab kawg kiag lawm, thiaj li yuav los mus de khib lev noj xwb. Peb mus kiag kiag pab. Tsoom phooj ywg sawv daws na, nyob zoo na. Xyoo no covid covid, koj ces sim no tsis txawj ploj tsis txawj pais ces koj ces tsis txawj mus tsev li ces sim no kuv ces tsis mob tsis noj. Tuaj de tej khib lev noj xwb sim no na. Peb nyob Vias no ces muaj tej khib lev no tej kaus suab twb tsis tshua muaj thiab, peb tseem de kaus suab mas tseem nrhiav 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 tej muaj tej khib lev ces ntau ntau, ntoo khib lev ntau ntau ces nce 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 tej ntoo khib lev os, de tej ntoo khib lev noj coj los hau qab qab rau tej tawv nyuj qab qab thiab, tab sis mas xyoo no covid ces tsis muaj tawv nyuj rau thiab ces sim no noj npais khib lev no xwb. Mus nej saib lawm, npais khib lev no kiag lub ntsis qab laj xwb qab tau siab lawm. Tab sis ib sim muab coj mus hau ob peb lwm no, yog twb tsis tau dua ces ib leeg kuv muab li no na, saib na. Saib, tuaj txog xwb na, ib co twb muab de tag ntej na, nej xav na, es yuav cas na. Neeg txeeb noj na, sim no phab nyaj covid los thiab ces sim no neeg twb muab txeeb noj ib co, yus ces tseem tuaj qeeb ho. Nej xav na, noj cas no. Tej ntsis me no xwb ces lam. Tej no ces nyuj noj xwb. Nyuj noj, tsis twb muaj neeg tuaj de ua ntej kuv. Nyuam qhuav paub xwb, npais khib lev zoo no na, qhov nej paub na. Cov laus na, lawv yeej tshaib yus thiab ntshe lawv tuaj nyiag de ua ntej tas li. Ub, tuaj muab de tas ne. Tais, ua cas koj tsis tuaj de kuv tej zaub tsi thiab no? Tej no kuv tej zaub na. Nyuam Hmoob Nkos cas luag tuaj de tej zaub no xwb, cas txawm tuaj hais tias yog koj li ne. Tej zaub no twb tsis yog koj li ne, tej zaub no nws yog zaub nyob tom tej nyuag hav zoov hav tsuag xwb. Koj paub tias peb cov laus no ob peb hnub no covid los, phab nyaj covid los peb twb qhov twg li, peb twb tshaib zaub peb thiaj tuaj de xwb na. Nyuam Hmoob Nkos txhob tuaj hais na, tsis khiav mus, tej zaub ces peb cov laus de xwb na. Pab, tais, ua cas koj tus ntxhais twb zoo nkauj thiab na, ua cas koj tseem tuaj txeeb kuv tej zaub tsi thiab? Tej zaub no na, nws yeej thaj mab xaj li, yeej tsis yog koj li kuv li mas, tab sis mas kuv tuaj de ua ntej kuv caum na, ua cas koj tseem tuaj txeeb tsi? Kuv twb ua ntej na, kuv tuaj de tas li na, yog koj tseem tuaj txeeb tsi? Ua, koj tus tais koj lam laus dawb xwb, cas tsis laus ncaj laus ncees li, tseem tuaj txeeb tej hluas li zaub noj thiab. Koj tus nyuam Hmoob na, ua cas koj tseem muaj kam tuaj cem kuv thiab? Tais koj tseem hais thiab. Koj yuav noj npaum txog, koj noj npaum txog. Thov, tais, thov. Muaj kam tuaj de cov neeg zaub no, muaj kam tuaj. Niam tais phem tiag tiag. Mas caum sab tsis sab li. Pais, hais li lauj, yus de yus ib lauj. Kawg sab kawg na. Nyob los nchuav. Ces las kas saib nej saib thiab. Tau lawm, tau ib thoob lawm. No txaus noj li ob hnub thiab los peb hnub thiab los. Action. Tais. Kuv tsis tau, kuv niam. Thiaj li tuaj. Niam tais na, koj yuav kom kuv mus khwv li cas na? Lawv twb thaiv kev tag li na, tsis muaj chaw. Niam tais na, koj yuav kom kuv mus thaiv kev cas na? Niam tais, niam tais, pab, tais no los. Kuv tsis tau li, lawv tsis tau li, kuv twb yog kuv niam xwb, kuv tseem coj los ua xab dais no mas txawv lawv thiab. Ces lawv tus mas ib yam qhia yog kuv niam ces kuv pom kuv me twg kuv xav xav luag.